ang programang Legally Yours GD. Programang magtataw ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, ngunyan, uya, ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, ini po ang programang Legal Yours GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella, ngunyan na aldaw nin Sabado, Petsa 21, 2025. So mga tugang sa ngunyan, tutukaruntaan na manungod sa mana, dahil dakol din ang mga interesado sa mga arog kaining ururunan. And then recently may nabasa pa lang din ako, sana nabasa din nindo ito, na bareta, nagkalat din sa social media, na may sarong artista na nagtataram na dai niya tatatawanin mana ang sa iyang mga aki. So hulaan, kamo na lang maghula mga tugang kung si sa ining tigtutukoy ta na artista na ini. May tinaram siya na abo niya magwalat nin mana or inheritance sa iyang mga aki. Well, kung ano pa man ang sa iyang rason, kung nataabo niya magwalat nin mana sa iyang mga aki, ang concern ta lang digdi sa tuyong programa is ipapaaram ta po sa Indo, dapat aram ta kung pwede bang gibuhon ito digdi sa Pilipinas. Okay? Kung pwede ba talaga na dae mawalat nin mana sa mga aki. So, ayan na nga aramon ta mga tugang, ngunyan na aldaw sa tuyang programa. But before that, syempre, batiun na nin good morning / happy lunchtime sa mga nag-early lunch po dyan sa tuyang mga paraan tabay. Lalo na po sa mga pirming nagdadangog, naghihiling sa tuyang programa, sa muyang istasyon sa DZGB, si Kuya King, yan, Sir Reginald King, si Sir Bob Candano, Sir Gerald Aranya, good morning po sa Indong Gabos. Nakalive kita mga tugang sa Facebook page na DZGB News Online. So, pwede po ako mag-comment dyan. Kang maghiras kung sa indong mga opinion or kung may mga kahaputan, then dahil po pag sayangon ang oportunidad na makapaghapot digdi sa muyang programa. Sisay nakakaara mga tugang kung kasi may apod digdi sa portion kang properties or assets na dai itao. Okay? Sa tiga-apod na compulsory heirs. So, ang compulsory heirs, iniso mga eredero na dai pwedeng warang makukuang mana. So, si Risay ining compulsory heirs na tiga-apod. Saro na dyan ang agum. Okay? Pag sinabing agum, sa matakang batas mga tugang, dai po dyan kaibanan ang common law spouse or live-in partner. Pag sinabing spouse, dapat kasal talaga. So, pag may nangyari po, okay, sa inyong agum, knock on wood, dai makakakuanin mana ang sa imong nawalat na agom pag ika may properties. Okay? Pinag-ururunan ini mga tugang kapag igwalang po na nawalat ni properties or assets ang tawong nagadan or tiga-apod ta ito na decedent kung warang last will and testament na iwawalat. Siyempre, ano man ang itatao, di ba? Ano ang itatao mo sa mga mawawalat na pamilya mo kung wala ka man na property? Igwa nga ni na principle sa civil code, mga tugang na pigaapod, no one can give what he does not have. Dai mo o wala kang matatao kung
man na araw ka to, di ba? Such as, kung dai ka tatao magpadaba sa sadiri mo, paano ka makakataonin pagpadaba sa ibang tao? No one can give what he does not have. So, araw din ka to sa araw ka ining ururon, na dai ka man makakatao kung wala kang kato. So, pinag-uururonan ini mga tugang kapag may properties lang na mawawalat po su decedent or su nagadan. Ini din usually ang rason kung nata, unfortunately or it's sad to say, kung nata po nag-iiwal ang mga magkakapamilya, magturugang dahil lalo na kung dakol ang properties. And then, sabi ko sa runtugang, ining resort ngayon ni Lola ang gusto ko. Since ako ang mata na apo, dapat sa ko ining resort ni na Lolo o ni Lola. Ako ang masusunod, ako ang mato ang apo. Well, sala po ang arog katong mindset na tamili ikasu matua, sa imo dapat sumasdakula na share, or ika dapat ang masusunod. Nakadepende po iyan sa ururunan kang gabos na mawawalat na heredero or compulsory heirs. Ngunyan, kung magtugot man, wala man objection, so let's say, mga tugang mo, mga pinsan mo, kung hali pa sa lolo or lola, sa properties, then okay lang yun. Okay? Pero, ang tigsasabi po kasi ito yung batas, okay, may mga certain fractions lang po iyan kung pira ang makukuha. Pero let's say kung gabos ka mo magturugang, equal shares po okay, kung gabos ka mo legitimate, let's say legitimate or marital children, equal shares ang makukuha nindo. Bako tamili matua, mas nakula duman sa matua. Tapos bako tamili bunso, mas diit sa share kang bunso. That's not how it works po. Bako iyan ang tigsasabi kang batas. Pero mabalik ito duman sa tigsasabi kang artista na ini, na dain niya daat tatauan, nin mana ang gabos na mga aki niya. Ano po sa paghiling nindo? Pwede ba itong gibuhon kang artista na ini? Or bawal? Dako na naghihiling sa tuyang live. Hello? Mark Joseph Dadog. Mga estudyante ko ini Hello? Art Oserman Oxales Jr. Hi, Kuya Vid Montiliano Lunas. Darwin Ramos, my former student. Hello, Kim Polvorido. So, yan, marami na naman kayong natututunan na. Dami nyo rin time wala kayong pasok ngayon so anyway, what do you think mga tugang? Pwede bang taramon kang sarong magurang na, let's say magurang na dakol na properties, na dae niya ipapamana ang sa iyang properties sa iyang mga aki? Ano kaya ang tigsasabi kang batas na ligdi sa Pilipinas, particularly sa tuyang civil code or law on succession, kung pwede bang gibuhon ito? Pwede bang magdesisyon ang sarong magurang na dae siya mataonin mana or properties niya sa iyang mga aki? Pwede bang magdesisyon na gusto ko i-donate gabos na sa kuyang properties, wara na maski saro sa mga aki ko ang makakakuakaan? Okay? Sa gusto ko i-donate sa sarong foundation. Okay? Gusto ko i-donate sa simbahan, gusto ko i-donate sa barangay. So, pwede bang gibuhon ito kang sarong magurang? I-deprive niya ang sadiri niyang mga aki, okay? Ang sadiri niyang compulsory heirs sa dapat kuta na mamanahon ka ini. Pwede ba na instead na lupain, properties, ang ipapamana sa iyang mga aki, pwede bang problema so ipapamana? Let's say, may nautangan. Tapos,
may nangyari, di ba? Knock on wood, again. Tapos pwede ba na ang sisingilon sa mga aki? Yan. Pwede bang iyo ang ipamana? Problema? Good morning, attorney watching from Sorsogon City. Hello, Sir Louis Ariola. Good morning sa mga taga Sorsogon. And hello, watching from Manila. Hello po, Sir Edwin Magalona. Sa mga taga Bicol, nayaon dyan sa Manila namin. Good morning. Yan. So, para sa mga naghihinanyog yan, naghihilingon yan mga tugang, i-assess mo na nindo, aramon nindo kung may mamanahon ka mong properties sa indong magurang or sa indong grandparents. Kasi, pag igwa po, pag igwang properties ang sa indong ascendants, and kamo sa rong compulsory heir, then, dai po pwedeng, dai kamo matatawan kang sa indong mana. Yes, property ninda ito, so sinda ang may karapatan magdesisyon kung anong gustong gibuhon ninda sa property ninda, alagad mga tugang, ang tingsasabi ka sa tuyang batas, imagine nindo na bilog. Bilog, sarong bilog, yan, so properties, gabos na properties, yaon dyan, kang sarong tawo. And then, babanghaonin do iyan mga tugang, na bilog na yan, ang half of that is called the free portion. Pag sinabing free portion, yan lang nakabanga na free portion mga tugang, ang pwedeng itao sa iba kang sarong tawo na may assets or properties. Let's say through last will and testament, masurat siya, will. Okay? Ining kabanga kang properties ko, gusto ko itao sa nag-ataman sa kuya. Ngunyan na nagurang na ako. May mga namamatian na ako. So mga aki ko, daya ako tig-ataman. Alagad, mga tugang, again, ang pwede lang po na itao sa iba. So, kabanga, so free portion lang. So, other half, or kabanga, kang mabalik kita duman sa bilog, kung na-imagine nindo, so, first half, free portion, yan, so maski kay sisay niya gustong itao, unless otherwise provided by law na bawal itao duman. And then the other half, yan ang tiga-apod mga tugang na legitim. Pag sinabing legitim, nakareserba po iyan sa compulsory heirs. So, sa ago mo, sa mga aki mo, dai pwede na gabos, gabos mo i-consider, buong bilog, i-consider mo as free portion, na mas kikisay mo lang gusto itao, iyon na ang masusunod. So, bako po absolute ang karapatan ta bilang tao na gibuhon maski anong gusto tang gibuhon sa tuyang properties kung maapektuhan na ang legitim or supposedly sumamamana kang sa imong compulsory heirs. And saron na duman, among these compulsory heirs, ang sa indo po na mga aki. So, it is not legally correct to say na pwedeng magdesisyon na warang mana or warang mamanahon ang sa imong mga aki. Pero, pero under our civil code mga tugang, igwa dyan na pigaapod na grounds for disinheritance. So, kung laog duman sa grounds na ito na pwede mong i-disinherit, when we say disinherit, pwede na wala mananggad na makukuang mana ang sa imong aki or compulsory heir. Pero dapat laog lang duman sa grounds, under our civil code. So, uro at yan, tutukaron ta, ano-ano itong grounds na ito
arin, pwede nang sabihon na warang mamanahon ang sa imong aki. Okay? So, dapat laog lang duman sa grounds. Kasi kung daiman laog duman sa grounds, talagang nagdesisyon ka lang sa sadiri mo na abo kung may mamanahon ang sa kuyang mga aki, then dahil po pwede ito na mangyari. Okay? Good compulsory airs. Ay, si Ma'am Bea. Hello po, good morning. Sir Vin L. Nuiz. Good morning, Sir Vin. So, Roachan mga tugang, aaramon ta ano ang grounds for disinheritance or kung noorin, pwede nang sabihon na warang mamanahon ang sakuyang aki dahil may ginibo siya. So, ano-ano ining grounds or ginibo ang aki kung noorin, pwede na wara siyang manahon na properties or assets mo. So, magdangog po, pati so mga aki dyan na gustong may manahon, magdangog para maaraman kung ano ang mga daig dapat gibuhon. Diba? Bila aki, magpakabait ba para ba ibawanahin? Arawon tayan ora at siyan mga tugang, makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Ang oras, alas 11:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella. So, pinag-uururunan ta, siguraray mo niyan mga tugang, ang manungod sa reaction or kataramon kang sarong artista na sabi niya, dahil siya mataonin mana sa iyang mga aki. And nasabi ta nakasubago na dahil niya po ito pwedeng gibuhon because may half, 'di ba? Na half kang gabos kang assets or properties kang sarong tawo, nakareserba po 'yan, tigaapod yan na legitim, nakareserba yan sa compulsory heirs. And again, sisay ang compulsory heirs, ang agom and aki, okay, aki or tigaapod ta ini na descendants. Yan. So, pero may mga grounds or rason kung nuarin, pwedeng taramon niya ito na warang mamanahon ang saro sa mga aki niya, nagkapira sa mga aki niya, or gabos na sa iyang mga aki. Pero ano-ano lang ining grounds na ini para ma-disinherit ang sa iyang heir or aki. So under Article 919 of our Civil Code of the Philippines, ini lang po nagkapira sa mga grounds or ginibo kang aki kung noarin pwede po na i-disinherit o daitatauanin mana ang sa iyang aki. Okay, number 1, kung ang aki guilty, okay, found guilty, pag sinabing guilty, igwa po nin court order, judgment, okay, saying na guilty siya. Nag-attempt po, okay, na or pinagtangkaan yung buhay ng ni testator mga tugang ang apod, okay, digdi sa tawong dakol na properties na gustong magwalat kang sa iyang property sa paagi nin last will and testament. So aki niya pinagtangkaan ang sa iyang buhay. Okay? O kaya agom niya, pinagtangkaan ang buhay kang agom niya, pinagtangkaan ang buhay kang iba niyang mga aki or let's say mga tugang kang aki na ini na dai pwedeng tawanin mana, okay? Or ang sa iyang lolo o lola. Yan. Basta pinagtangkaan ang buhay kang sa iyang magurang, okay, and immediate family kaini. Okay? Kung ang aki inakusaran, okay, si testator or ang sa iyang magurang, kung si say mata o kutanin mana sa iya, inakusaran siya sa sarong krimen kung sain ang pagkakakulong o penalty ay pagkakakulong for 6 years or more. And then, pang-aakusar na ini, wala man na basihan. Okay? Wala, lang, nagsabi lang, nag-akusar lang talaga, pero daiman pa lang talaga totoo. And then, kung ang aki convicted, so guilty din, may court order judgment na guilty, sa krimen na adultery or concubinage, okay, sa duman kaibanan agom kang testator. So, dahil ta ma-imagine may mga nangyayari bang arog kaini talaga na
well, igwa nga ni na mga tiga-apod ini mga tugang na incestuous, 'di ba? Na nasa diring kamag-anak yan. May convicted daw in adultery or concubinage duman sa agom kang testator. So, pwedeng sa diri niya bang ama, sa diri niyang ina? Or baka probably step parent. 'Di ba? So, next, kung suaki sa paagi nin panloloko, violence, intimidation, okay, pinirit, let's say pinirit, so sa iyang magurang or testator na may properties na maggibo nin last will and testament. May mga nangyayari din na araw kayo ni mga tugang. Kung iisipon, taho na ta sa mga movie lang, teleserye lang, pero igwa po na nagkapirang nangyayari araw kayo ni sa totoong buhay. Kung saan, sa diring magurang niya, na aram niyang dakol properties, di ba, lalo kung senior na, tigpipirit niya, tigtatakot niya, pirma, magsurat, maggibo kang last will and testament kung saan nakalaag duman na let's say siya lang ang mamana kang gabos na properties. So kung ginibo din ito kang aki, then it is also a ground for disinheritance. Pwedeng wala lugod talaga siyang makua at all. Okay? Kung dae nagtauning suporta, okay, sa iyang magurang na nangangaipo without justifiable cause, so aki. Kung minaltrato nung aki ang sadiri niyang magurang by word or by deed. So, let's say may nangyaring pagmamaltrato verbally, okay, physically, then, dahil pwedeng may mamanahon pa ang arog kaining klaseng aki. Kung ang aki namuhay nin dishonorable or disgraceful life, let's say dahil man nagkulang sa pagre-remind, pagdidisiplina, sumagurang, alagad talagang matagas ang payo, na let's say may tigigibong mga illegal, yan, examples of dishonorable or disgraceful life, then pwede din po na warang mamanahon aki. So yan mga tugang ang nagkapira sa grounds para ma-disinherit ang compulsory heir such as aki o mga aki. So tinaram po kang artista na ini na warang mamanahon, wala siyang ipapamana sa iyang mga aki. Kung arog ka to, ang gusto niyang mangyari, then i-make sure niya na dapat nagpo-fall po under any or some of the grounds as provided under the civil code para i-disinherit niya. Kung wala po duman sa mga na-mention ta na grounds o ginibo sa iyang mga aki, then igwa po igwang mamanahon ang sa iyang mga aki pag may nangyari sa iya. So it is wrong to say na pwedeng magdesisyon po kita, as if may properties tsaka may wawalatan. It is wrong to say na madesisyon ang sarong tawong dakol na properties na kung sa inya lang gustong ilaag, ipagparapanao ang sa iyang properties pag siya nawara digdi sa kinaban. Okay? May batas po kita na dapat sunodon manungod sa mga mana-mana. So barangaan kung paano, okay? So free portion, inilang na free portion ang pwedeng ipanao sa iba. So legitimate, nakareserba iyan sa compulsory heirs. Ngunyan sa agom, igwaman po na grounds for disinheritance. Nag-focus lang kita sa programa tangon yan sa mga aki dahil nga duman sa bareta na ito na ang sabi kang artista, wala siyang ipapamana sa iyang mga aki. Okay? Ngunyan, para ma-disinherit aki or compulsory heir, kaipuhan po nakalaag ini sa last will and testament.
So, kaipuhan may kasuratan, okay? So, testator na kung sisay ang i-disinherit niya o dai niya tatawanin mana, and then nakaspecify po sa ground, okay? Under Article 919 of the Civil Code, arinduman sa ground or rason kung nata tigdi-disinherit mo ang sa imong aki na ini. Kung nata feeling mo dai siya karapat dapat na makakua kang sa imong mana. Okay? Speaking of will, since yaon naman lang kita digdi mga tugang sa last will and testament, igwa pong nagkapera na nalilibong gayud ano. May two kinds of will mga tugang. The first one, notarial will. So, ini po, notarial will, ini su notaryado. Nakasurat dyan, pwedeng naka-encode, computerized, so property or properties, testator, naka-specify dyan, and then, kung kay sisa niya gustong ipanao, so sa iyang, again, so free portion lang po. So, yan ang saro sa mga klase kang last will and testament, notarial will. And of course, from the word itself, ini po, notaryado ini. Okay? But, igwang saro pang kind, which is the holographic will. Ining holographic will naman mga tugang, handwritten mismo ni testator, and then may date, and then yaon so pirma ni testator. So, a will is still valid, maski po bako ini notaryado. Okay? Pwedeng handwritten lang, holographic will ang upload dyan. But, okay, pero, mapa-holographic or notarial will mga tugang, kaipuhan po kaini mag-undergo nintiga apod na probate proceedings. Pag sinabi tang probate proceedings, makorte man giraray ka mo dahil korte lang din po ang makakapagtaram kung legit, okay, kung authentic, i-check po yung extrinsic validity, okay, ng will, aalamin kung yung nagsulat niyan, yung pumirma dyan, kung siya ba talaga ang nagsulat dyan, yung testator ba talaga ang nagsulat niyan, kung holographic, yung testator ba talaga ang pumirma dyan. So, dahil po pwede na kapot-kapot lang nindo sa papel, tigsasabi na iyan sa last will ni testator, tapos yaon dyan sa pangaran nindo, nasa indo lang gabos, tigpapamana, or kung ano pa man po nakalaag dyan. And then, from there, ma-assert na kamo kang sa indong karapatan na kung ano man ang nakasurat dyan. Okay? Kaipuhan po na ining ipaprobate sa korte. Pag na-probate na, okay, and kung ano pa man ang other requirements para maging effective, kung ano man po ang nakalaag dyan sa will ni testator, then that's the time po na pwede po kamong magsabi na sunod doon na kung ano man ang nakalaag na contents duman sa will. Okay po? Okay. So, happy lunchtime. Sige, basahon ta lang ang iba po nindong greetings, comments, digdi. Si Mylene Dizon, yan na artista na ayaw magbigay ng mana saan. Updated sa ano? Sa latest chismis si Sir Alvin Uya. Okay, good morning po. Mahapot lang anong gigibuhon kung maana lang sa magurang kang ama. Ano daw? Ano po? Mahapot lang po. Anong gigibuhon kang mana kung namana sa magurang kang ama? Ano po gigibuhon kang mga aki na nawalat? Salamat po. Okay. Well, sa mga inot na dapat gibuhon kapag may properties na nawalat ang sa indong ascendant, okay, magurang or grandparents, lolo-lola,
dapat po asikasuhon tulos iyan kang mga aki. Okay? Let's say magurang, asikasuhon tulos kang mga aki. Kasi kung daiyan inasikaso tulos, imbes na mana, arog kang sinabi ta kasubago, imbes na mana ang mamanahon kang sa indong mga aki, mga apo sa tuhod, problema po ang tigpapamana nindo. So, sa henerasyon pa sa nanindo, dapat maasikaso tulos iyan kung igwaman po na tigwalat sa indong mana or properties ang sa indong magurang or grandparents. Ma-execute po, magibo po kamukaan nin tigaapod na extrajudicial settlement of estate. Ano ining estate? Iniso properties na nawalat. Okay? Kang sa imong magurang or lolo-lola. Estate po ang apod dyan. So, extrajudicial settlement of estate, dokumento po ini na pigigibo, okay, kang mga nawalat na eredero para tultol na ang barangaan kang kada saro na nawalat na eredero. Ngunyan, kung dai magkasundo sa barangaan, let's say equal shares dapat, alagad igwanin igwanin madunong, gusto niya mas dakula sa share niya, then dai po kamo makakagibo kaanin extrajudicial settlement of estate. Okay, pag dai nagkasurundo sa manner, okay, sa shares sa barangaan. Mangyayari po, makorte pa kamukaan, and then duman kamo sa judicial settlement of estate. Okay? Magiging involved na ang korte para matanos nindong mapagbarangaan kung paano nindo gusto or kung paano dapat ang barangaan. Alagad, kung magkasurundo man sa nagabos na eredero, then enough na po ang extrajudicial settlement of estate. Yan. Magkaigwa lang kamo kang dokumentong ini na pirmado kang gabos na eredero and then notarized, then magiging smooth na po ang process. Tuloy-tuloy na po iyan hanggang sa mapasegregate na nindo sa kada saro. Okay? Kasi dipisil pag daipa nindo formal na nagkabararanga ang sa indong mana, let's say mana, dipisil po iyan kasi dainin do magibonin matanos, di ba? As owner kang specific portion or share nindo kung anong gusto nindong gibuhon duman sa indong mana, kung gusto nindong ibenta, gusto nindong iparenta, or kung ano pa man ang gusto nindong gibuhon, pirming may restrictions, pirming limited po ang sa indong rights as owner of that share or portion. So, dapat na pagbarangaon po talaga nindo and mag-undergo nin tama and legal na process. So again, first step po, with the help of course of your preferred lawyer, extrajudicial settlement of estate. Okay? Sana po nakatabang, Ma'am Ana Peña Campo. Attorney Tina, ano tabi ang dalawang klaseng last will testament, notarial will and holographic will? Piling ko lugod, nasa classroom kita, piling ko mga estudyante sa mga para antaway ta. Hello, attorney, pwede po bang i-contest kan aki ang disinheritance? Hello, Ma'am Bea? Of course, yes. Opo. Daiman din pwede na basta-basta lang tig-allege ni parent or testator na ay warang karapatan ining aki ko na si arog ka ini na magmana kasi pinagtangkaan ka ini ang sakuyang buhay dapat 'di ba guilty, so dapat may judgment. Pwede po itong i-contest of course kang aki, lalo na kung wala din naman proof na kasabay doon sa inalleged na ground for disinheritance. Well, yes po, pwedeng i-contest. Pwedeng taramon kang aki na bako man iyan totoo. Okay? Na ginibo ko iyan. And then, much better, kung may mapahiling din, of course, na proof ining aki na ini na tigdi-disinherit, proof na daiman totoo, okay? So, allegation para maglaog sa ground na dai siya tawanin mana. Okay?
Gada na su ama, pero habo itao kang ina sumana para sa mga aki. Dahil po pwede ini. Okay? Dahil po pwede na ang maangkin sana kang properties or mana is su nawalat lang na agom. Okay? May karapatan na din po dyan ang aki or mga aki. Okay? May shares na din po dyan ang aki or mga aki kapag nawara ang saro sa saindang mga magulang. Dahil pwedeng angkin nun kang nawalat lang na agom. Okay? Tandaan po yan. Salamat po. You're welcome po, Ma'am Ana. Sa mga tugang, sabi ko na, dakol ang may interest sa mga arog kaining ururunan. But don't worry kasi every Saturday man po, perming yaon ang satuyang programang Legally Yours GB dapat aram mo. Kung ano pa man po ang sa indong mga gustong maaraman about legal matters, kung ano man po ang sa indong pinag-aagihan, sana somehow magkaigwa po kamo nin information, legal knowledge sa paagi po kan sa muyang programa and somehow makatabang po kami para maaraman or mag-guide kamo kang solusyon po sa indong mga pinag-aagihan. So mga tugang, nakaibanan ta sa lado technical, si Jerome Nico Martinez, mahula ako kaini si Saya Ojay, si Kuya Nams Flora, Kuya Ronald Bados, Kuya Jun Napoles, gabos na lang po na yaon dyan sa RDCGB family, sa DCGB News Base, sa muyang News Manager, News Director, Sir Mar de la Cruz, si Angel Mustaza, Shara May Laron, and masunod po, Barata alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. And by the way, congratulations po sa samuyang very own Vice President, si VP Henry Mazeda, na nakakuha po ng highest award sa KBP Golden Dove Awards. Yan. Yang Best Broadcaster of the Year. Yan. So congratulations po, VP Hen. We are so proud of you. And of course, belated happy birthday to our very own then, si Joshua James Pino. Ini po si Christine Longabella. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan gilaray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB.